Акоронавирус ԥшказы агәҩара змоу ауааԥсыра атестқәа ахьарҭо апунктқәа русура аамҭа иацҵахоит. Ари аҩыза аӡбамҭа аоперативтә штаб аилатәараҿы ирыдыркылеит. Уи агәаранқәа реиҵатәреи ҽнак иалагӡаны атестқәа азҭарц зылшо рхыԥхьаӡара аизырҳареи арманшәалоит. Анализқәа иахьарҭо аамҭа 11 рҟынӡа аус ауан. Ҳара аамҭа иацаҳҵеит, шьҭа асааҭ 5 рҟынӡа аус ауеит ПЦР лабораториа анализқәа ахьырго, амазокқәа ахьырго. Ҽнак ала зегьы 500 рҟынӡа атестқәа иаҳгарц ҳалшоит ҳара Аԥсынтәыла аҩныҵҟа. Расходный материал ҳәа захьӡу тест-системақәа рызегьы ираҳҭеит. Акоронавирус ԥшкы аштамм омикрон зыхьуа ауааԥсыра ҳтәылаҿы иалыркаахьеит. Иара ирласны аларҵәара ҷыдарас иамоуп, аха ари аштамм еиҳа имариоуп ахгара ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. На сегодняшний день на территории Абхазии мы можем выявлять штамм дельта коронавирусной инфекции. По поводу омикрона рассчитываем на то, что в ближайшее время сможем его определять в нашей государственной лаборатории. Дело в том, что этот штамм относительно недавно стал циркулировать, как вам известно, и тест-система под него в Российской Федерации была зарегистрирована совсем недавно, в январе этого года. Поэтому мы не имели возможности еще ее получить и работать на определение этого штамма. Те данные, на которые мы опирались, давая официальную информацию о том, что омикрон уже в Абхазии, это были данные частной лаборатории, которая вывозит биологический материал за пределы Абхазии. Иахьазы ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы акоронавирус ԥшкы зыхьны ишьҭоу ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара 157-ҩык инарзынаԥшуеит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы амедицинатә усҳәарҭақәа рахь заҟа ҩнарго астатистика дазааҭгылеит Едуард Быҭәба. Ажьырныҳәа 23 рзын иҟан 18, нас 14, еицтәыла 15. Ахәышәтәырҭақәа ишҭарҵо ачымазцәа 15-ҩык иреиҳаӡамызт ҽнак ахь. Ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу акислород зҭаху ачымазаҩцәа уи ҳазҭагылоу аамҭазы ирыгхартә аҭагылазаашьа ыҟаӡам ҳәа азгәеиҭеит Едуард Быҭәба. Кислород ҳалацәажәозар, амшқәа зеиԥшроу Урыстәыла, Краснодарский край ҳара ҳахәаԥшуан, убри аҟнытә арезервқәа ҳа иҳамаз зегьы иҳарҭоит. Гәдоуҭа 16 тонна кислород иҳамоуп, СФТИ 1000 абаллон ҳамоуп иҭәны. Мышкы арасход ҳамоуп 2 тоннак Аԥсынтәыла. Уи аганахьала амашьына абжәы ицараны иҟоуп Урыстәыла, амчыбжь ианҵәалак иаҳгароуп акислород, ма иааиуа амчыбжь азы. Ковид 19 азы агәҩара змоу ауааԥсыра ргәабзиаразы зҵаарақәак рызцәырҵны иҟалозар, аҭел иасырц рылшоит 0303 аномер ала. У нас помимо дельта штамма, помимо штамма омикрон, существуют еще и сезонные вирусы гриппа. Поэтому, наверное, в первую очередь следует сказать, что первичные симптомы как дельта вируса, как омикрона или сезонных штаммов гриппа, они первично практически идентичны. Но это абсолютно не дает повод для паники, потому что первые несколько дней в любом случае вам дадут повод и время для того, чтобы обратиться к специалисту. То есть категорически нельзя заниматься самолечением дома. Можно набрать 0303, и, соответственно, оператор сориентирует, куда вам обратиться. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.